croeso i Llyfrgell y Fflint. Rydym ar agor i chi ddod i mewn, taro golwg ac edrych o gwmpas i ddewis llyfrau. Gallwch ddod i gael cip ar ein casgliad treftadaeth hefyd. I gadw bawb yn ddiogel, rydym yn gofyn i bawb ddefnyddio hilif diheintio ac rydym yn glanhau yn rheolaidd. Rydym yn gyfyngu ar nifer o bobl yn y llyfrgell ar yr un pryd ac mae gennym system un ffordd ar waith. Mae ein staff gyfeillgar yma i'ch helpu chi. Dewch draw ac fe wnawn eich tywys o gwmpas. Bydd angen i chi darparu eich enw a chrif ffôn at dibenion olrhain a diogelu. Gallwch achrebu llyfrau trwy ein gwasanaeth dewis a chasglu a'i chysglu wrth y counter. Yna, gallwch bori drwy'r silffoedd a dewis o blith rhai o'n llyfrau gwych. Mae gennym beiriannau hunan-wasanaeth sy'n gyflym ac yn hawdd i'w defnyddio pan rydych chi wedi dewis eich llyfrau. Mae ein staff bob amser yn hapus i'ch helpu. Mae gennym gyfrifiaduron a chyfleusterau argraffu ar gael hefyd. Unwaith rydych chi wedi dewis eich llyfrau, gallwch ddilyn y system un ffordd allan o'r adeilad. Rydym yn gobeithio eich bod wedi mwynhau eich ymweliad ac rydym yn gobeithio eich gweld eto'n feian.